lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shøq angni vhømò rì dvpvt vjú røtna we wedvng í mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq svra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesuò vshé mvcø̀n nvrø̀m mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng vpǿ nø shvgùn shvringshì we boy lvbán angni íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq vgō mvcìí shø̀nkà nø vlíng vpo sháò nø mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní shø̀nkà nø nànnàn dvdvmshì nø màlíng wae. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciqrì nø mòngkà tiqciq búngvm 19 tut 2ciq kèní 6ciq, mòngkà níciq Roma 5 tut 6ciq kèní 11ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 36ciq kèní 38ciq, 10 tut 8ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesuò vshé mvcø̀n nvrø̀m mvrézā mvkuk dvdí shóngnøt svng vpǿ nø shvgùn shvringshì we boy lvbán angni íe. Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 36ciq kèní 38ciq, 10 tut 8ciq vdùng svng dvdvm vjá ngì taq sórí nònggùn zí mvyǿ we taq nà ngà nøngmaq shvngbe nø Gvray svng í dvgø̀ò we pv́nmv́n we hvng taq dvgv̀ng cèrì íshàe. Dèni tá lú nì we Gvray svngò mòngkà nø bashaq vsvngrì ang kaq vwv́ngshì lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì we taq mvjòr wa lòng mvvl we Vkàngpè Gvrayò mvkuk dvdí shóngnøt mvcø̀n nvrø̀m hvng gv̀mlarì svng chaqdvp dvtanòe. Búngvm mòngkà taq Israel dvcìrì kaq vshuq lvpat taqkèní shvlutnò nø Gvray svngò angcǿ angcèrì rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m Gvray mòngkà svng tāshì lú nòe. Dvzv́r Poloí gø tubø̀m dvbvng rà, dvgøqshì rà, vlǿmshì rà màdá we vsvngrì kaq svng chutchv́ng we taq shvt vhǿm bǿà we Vkàngpè Yesu Kristuò tvrà svng vrá tiqkvt dvtanòe. Yadang svng Mati dvbùshv̀ng mòngkà taq gø vyv̀ng roqshú màdá we vsvng loksokrì mvdv̀mø mvkuk dvdí shóngnøt vl we Vkàngpè Yesuò mvrézā shóngnøt lùng svng dvtanò tvrà yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdà mè nø angò cherkùngí angcèrì svng kupgar vsò ngò padø vyv̀ng roqshúí gø tiqnøt tiqmyòng wáshì dvzv́r weí mvshø̀ng we shø̀nrøt tø̀m kaq svng goe. Yadang svng cíngrv̀l lúnni Gvray nø nøngmaq bashaq vsvngrì nvng tiqdø rvtøq vrv̀m ní tvp dø v́l mvyǿe wa lòng svng shvlá wacè cíngrv̀l lúnlv́m v̄le. Bashaq vsvngrì nø Gvray vdùng kaq vrá vtv́nglv́m lùng taq ang shóngshì we angcè pè taqkèní cv́ngzàcè gu shvléshì nø shvt vhǿm bǿà we tvrà svng nøngmaqí cíngrv̀l lú nì nìnø bashaq vsvngrì mvdv̀mø gv́rshì we Gvray svngò shóngnøt lùng nø béá mì wa we mvvl wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Vsvng shvngbe nø Vkàngpè Gvray kaq vwv́ngshì lúnlv́m nvng Gvray svng í nø angò mvkuk dvdí shóngnøt tvnung mvnggá vdùng taq bashaq vsvngrì rvcv́ngcèrì shvngbe lúmlv́m dvpvt dèniò Gvray mòngkà jø̀mciqrì taqkèní gø ègoìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq rvmá tvmu taq bv̀nlì wa vsvngrì téwa luqlv́m dvpvt go we wa mø̀í nø ang nvng tiqdø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvnunglv́m dvpvt dvzv́rrì kaq svng go nø rvcà ngò taqsórí bv̀nlì tvleò dang tá lúnshìe. Yalòng dvbùshv̀ng bv̀nlìrì taq nà nvng ngà nøngmaq shvngbeí gø lú nì dv́ngte apnú tvleshì lúnlv́m cíngrv̀l dvdvm lú nì weí cúnshì we Gvray svng mòngkà taqkèní pvlàcè kv́mnøt nònggùn kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq vgō mvcìí shø̀n we kà nvng mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní shø̀n we kà nø màbóng dvdvmlv́m shø̀nlv́m rà v̄le. vgō mvcìí shø̀n kà nø vlíng vposháòe. Mvcø̀n nvrø̀m kèní shø̀n we kà nø màlíng. Vrá nø vgō mvcì taqkèní shǿnshì kà nø shǿn dá ngí vnáshìe. Mvcø̀n nvrø̀m kèní shǿnshì kà nø shǿn dá ngí mvcø̀n nvrø̀m vdùng taq dvdvmshìe, ngv́mshìe. Angdè lvpat taq vhǿmshì kàrì, vpǿ vtvng kàrì, dvsházā, mvrézā, shóngnøt laqyà rì, vrá nø mvcø̀n nvrø̀m vdùng kèní bung ra we kà svng shǿnshì yv́ng kèní tiqdá vsvng dvpvt dvbù nøt shø̀mlv́m lòng svng zi lúne, mòngzø̀l lòng svng zi lúne. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq ni vrv̀m cúnshàì we lvpat taq shø̀ nì we kà vrv̀m nø gvzà vpǿe wa lòng svng mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Téwa nø angpè angmè maqí nø angdèò angcǿ angcèrì kaq svng mvtán mvdaq, lvsha wáshì pè mø̀í ni vgì wáshìlv́m pè waì nø tiqkvtkvt angpè angmè maq taqkèní vdú vna shǿnsháìe. Yadø í we kàrì svng shǿn mvdaq wa mòngkà taqkèní gø shvngøt dètúìe. Pwálv́m wani tá lú nì we mòngkà taq nøngmaqí shø̀ nì we kà nø jejú ìshøt vbáe. Døngman e, shèr we kà nø tiqdá vsvng rì mvdv̀mø vjú zí lúne wa lòng svng mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Wervt shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taq rvtø̀ vrv̀m pvrà nì we bv̀nlì tiqlùng vbáe. Welòng nø pà lòng í ma wa èshø̀n lú ngò dvgvp, yùmvm nøt màvl vsvng nvng døngman lòng svng shǿn lún gǿ nvng nàhø̀mvm dvgvp, lvpat taq vlíng vpo lùng lúnlv́m v̄le wa kà íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, yalvbán vdùng taq nøngmaqò pvlàcè dvpvt mòngkà tiqkàcè mvzøngshaqì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Wekà nø nøngmaq ni vrv̀m shø̀ nì we kà vrv̀m taq jórnònggùn vl nø døngman we taq Gvray svngò jórnònggùn, Gvray svngò jórpùngbàng jejú gø̀mlarì shvkserì wáshì lúnlv́m v̄le wa lòng svng dvda mì taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùn kùngwà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Shìbang zìkung dvhø taq ngà lèshì vdóng gø, Gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzvm bvnshvtrì taq ngà ngà lv́m yorke. Gvray jórkung ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwv̀n bø̀ngà. Shànshér vchvng Gvray angcè í lún jejú rvt ngà dvbonge. Haleluya. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nvk tvnge. Ngà Gvray yà. Pvlacè í shvngkvng pè shvtánge. Ring nvk tvnge. Ngà Gvray yà. Shìbang zìkung dvhø taq ngà lèshì vdóng gø, Gvray ngà nvng tvp vl rvt nø màsvre. Dvløt gvzvm bvnshvtrì taq ngà ngà lv́m yorke. Gvray jórkung ngà rvt wa ngà vkùnge. Mòngzø̀le. Vpø̄ vchvng nø ring we Yesu ang shvwi ngà svng èwv̀n. dvbonge. Haleluya. Pvlacèí chv̀ngkv̀ng pè shvtànge, rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Pvlacèí chv̀ngkv̀ng pè shvtànge, rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Pvlacèí chv̀ngkv̀ng pè shvtànge, rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Pvlacèí chv̀ngkv̀ng pè shvtànge, rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Rìngnà tv̀nge, ngà Gvray yà. Akvt nø shøq angni vhø̄mò rì dvpvt mvmaq nvng cv̀n í vjú røtna we rvtø̀ íe. Shøq angni vhø̄m rì dvpvt vjú røt we tø̄ taq kèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Yànǿ rvdùng taq shøq angni vhø̄m rì dvpvt vjú røt ni, rvtø̀ vrv̀m nøngmaq rvcv́ng cèrì kaq svng kupè gv̀rshà vdùng zúnshì lú nì rvt kàngpè Jejú svng oqà wàìe. Dèni nvcè pè nvcè mè maqí vtoq lún bǿshà Jejú dvpvt gø kàngpè svng oqà wàìe. Wewa mvtaq yànǿ rvdùng shøq angni vhø̄m rì shvngbe svng gø shèmvn daqò. Yànǿ rvdùng shøq angni vhø̄m rì í we, chuqshvlá 11 ni taq shøq angni vhø̄m we, Bvdó Sógvng mvrwa kèní pè Cøt Ong Ra, vchuqshvlá 11 ni taq shøq angni vhø̄m we, Bvdó Lungsha Yv̀ng mvrìng kèní vshaq mè Nìn Dang, chuqshvlá 12 ni taq shøq angni vhø̄m we, Bvdó Sógvng mvrìng kèní mè Maurín Jatwe Bv̀n nvng, yànǿ rvdùng taq shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrì shvngbe kaq svng shèmv́nà daqò rvtnemshàìe. Cv́ng dvtut yànǿ rvdùng taq shøq angni vhø̄m we nvcǿ nvcèrìí dvdvmò we bv̀nlì vrv̀m taq gø shèmv́nà daqò wàì nø rvtnemshàìe. Vsvng lvp taq vdilv́m tvrà rì vtuq tiplv́m í we yarì shvngbe svng gø shèmv́nà daqò wàì nø kàngpè Yesu Kristu bø̀ng taq kèní rvtnemshàìe. Amen. Akvt nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Shvngkù ngà vrá mì dèní zìlvng lvpvt rvgaq dò tvrà rì chvgurì kàngpè ang bv̀nlì taq dvzømshì vpv̀nlv́m rvtø̀ rì kàngpè ang dvpvt shvrúngshàì nà zìlvng lvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnvng lèvm rvtø̀ svng dèdvmò nøt dvshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpùcè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. Rvtø̀ rì nø v̄le ang bv̀nlì walv́m nø yadø dèdvmò dv̀ng mènà dv̀ngke kadø gø bv̀nlì wa mvlønshì angní rì chv̀n vnvn ngv̀m wa yadø nø tuq daqe. Nà zìlvng lvpvt nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnvm lèvm rvtø̀ svng dèdvmò nøt dvshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèní vnvp nvmpø̄ kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nvmpùcè mvjú vm rvtø̀ laq íshà. dv́ngke kagǿ gø bv̀nlì wa mvlúnshì angní rì. Chv̀n vnvn ngv̀m wa yadøng nø tuq daqe. Nàzí nvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnv̀m lev́m rvtø̀ svng dèdamò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpø̀ cè mvjú v̄m rvtø̀ laq íshà. Nàzí nvng lvpat nø tiqni dø wa mø̀í. Tvng màshvla tiqnv̀m lev́m rvtø̀ svng dèdamò nø dèshvtshì rá. Mèpvng nø màmø̀ rá dèni vnvp nv̀mpø̀. Kàngpè angò mø̀rdv̀ng pvnvm vnvp we nv̀mpø̀ cè mvjú v̄m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpø̀ cè mvjú v̄m rvtø̀ laq íshà. Nv̀mpø̀ cè mvjú v̄m rvtø̀ laq íshà. Shvng mvgá rvtø̀ kèní nvm vlé rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jejú. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq gvray jejú dv́ng sø̀nge.